M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Tikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero la Mulungu lachisanu ndi chiwiri mnyengo ya Pachaka pa 23 February 2025. Mawu alero kuti tilimbikitse nena kuti tikonde adani athu, tiwachitire zabwino iwo amene amativuta. Pa umunthu wathu timaziona kuti ndi zovuta, koma muli luntha lalikulu mawu amene Ambuye sakutipatsa. Afuna tikhale ndi mtendere wa mtima umene umabwera ndi chikondi. Mawu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Samuel mutu 26 ndime 2 kudzanso ndime 7 mpaka 9, ndime 12 ndi 13 kumaliza ndi ndime 22 ndi 23. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Salome Nyirenda kuchokera ku St. Joseph the Worker Cathedral mu Diocese ya Karonga. Mawu achiwiri akuchokera mkalata yoyamba ya Paulo Woyera kwa Akorinto mutu 15 ndime ya 45 mpaka 49. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Sylvia Konjera kuchokera ku St. Stephen Parish mu Diocese ya Karonga. Ndipo mawu amuthenga wabwino akuchokera pa uthenga wabwino monga adalembera Luka Woyera mutu 6 ndime ya 27 mpaka 38. Amene akutiwerengera mawu amuthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Maxwell Kubalasa kuchokera ku Christ the King Nambuma Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ambuku loyamba la Samueli. Saulo adanyamuka napita ku chipululu cha Zifi atatenga ankhondo 3,000 osankhidwa kuti akafunefune Davide ku chipululuko. Choncho Davide ndi Abisai adakalowa ku zithando za nkhondo usiku. Saulo anali gone m'chithando chake atazika mkondo wake pansi cha kumutu kwake. Abineri ndi ankhondo onse adagona mozungulira. Abisai adauza Davide kuti, Mulungu wapereka mdani wanu kwa inu lero. Bwanji sono mundilole kuti ndimbaye ndi nkhondo kamodzi ndi kumkhomerera pansi. Sindichita kumbaya kawiri. Koma Davide anamuza kuti, ayi, usamuphe. Ndani angathe kupweteka wozozedwa wachauta nakhala wosachimwa? Motero Davide anatenga nkhondo ndi msuko wa madzi zimene zinali kumutu kwa Saulo nachokapo. Palibe amene adaona zimenezo ngakhale kuziziwa,
ndipo panalibe wina aliyense amene adazuka. Onse anali mtulo, chifukwa chakuti chauta adawagonesa tulo tofa nato. Pambuyo pake Davide adakwerera mbali ina, nakayimirira pamwamba pa phiri, pakati nkusiya mpata waukulu. Apo Davide adayankha kuti, "Suwu mkondo wanu, mfumu. Tumani mmodzi mwa ankhondowo azatenge." Chauta amadalisa munthu wokhulupirika ndi wochita zabwino. Chauta anakuperekani manja mwanga lero, koma sindidaphe munthu wozozedwa ufumu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu amkalata yoyamba ya Paulo kwa Akorinti. Monga takhala ofanafana ndi Adamu, munthu wopangidwa ndi dothi uja, momwenso tizakhala ofanafana ndi Khristu, munthu wakumwamba. Paja malembo akuti, munthu woyamba uja, Adamu, adachita kusanduka chinthu cha munofu chokhala ndi moyo. Koma Adamu wosiriza adakhala chinthu cha uzimu chopasa moyo. Loyamba si thupi la uzimu ayi, loyamba ndi la mnofu, pambuyo pake la uzimu. Adamu woyamba uja anali wochokera ku dothi, anali wapansi pano. Koma Khristu, Adamu wachiwiri uja, anali wochokera kumwamba. Anthu onse apansi pano ali ngati Adamu wopangidwa ndi dothi uja, ndipo onse amene ali kumwamba ali ngati Khristu wakumwamba. Monga takhala ofanafana ndi Adamu, munthu wopangidwa ndi dothi uja, momwenso tizakhala ofanafana ndi Khristu, munthu wakumwamba. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Yesu adayang'ana ophunzira ake nawawuza kuti, inu amene muli kumva mawu anga, ndikuwuzani kuti kondani adani anu, chitani zabwino iwo amene amadana nanu, dalitsani iwo amene akutembererani, pemphererani iwo amene akusautsani. Munthu akakumenya patsaya limodzi, umpatsenso linzake. Ndipo munthu akalanda mkanjo wako, umpatse ndi malaya omwe. Aliyense amene akupempha kanthu umpatse. Ndipo munthu akatenga zinthu zako, usamuze kuti abweze. Muzichitira anthu ena monga momwe mufuna kuti iwo azikuchitirani inu. Ngati mukonda okhawo amene akukondani, mukayembekeze kulandira mphotho yanji? Ngakhale anthu osasamala za Mulungu amakondanso iwo amene awakonda. Ndipo ngati muchita zabwino iwo amene akuchitirani zabwino, mukayembekeze kulandira mphotho yanji? Ngakhale anthu osasamala za Mulungu amachitanso chimodzimodzi. Ndipo ngati mukongoza iwo amene mukuyembekeza kuti adzakubwezerani, mukayembekeze kulandira mphotho yanji?
ngakhale anthu osasamala za Mulungu amakongoza ochimwa anzawo kuti akalandirenso momwemo. Iyayi, koma kondani adani anu, chitani zabwino, ndipo muzikongoza osayembekeza kulandira kanthu. Apo mudzalandira mphotho yayikulu, ndipo mudzakhala ana a Mulungu wakumwambamwamba, pakuti iye amachitiranso zokoma anthu osayamika ndi oyipa omwe. Khala nachifundo monga momwe Atate anu akumwamba ali achifundo. Musamaweruza ena, ndipo Mulungu sadzakuweruzani. Musamatsutsa ena kuti ngolakwa, ndipo Mulungu sadzakutsutsani kuti ndinu olakwa. Khululukirani ena, ndipo Mulungu adzakukhululukirani. Muzichitira ena ufulu, ndipo Mulungu adzakuchitirani ufulu. Adzakupatsani mthumba mwanu muyeso wabwino, wotsendereka, wokhutchumuka ndi wosefukira. Pakuti muyeso umene mumayesa nawo anzanu, Mulungu adzatsatanso omwewo pokubwezerani inu. Mthenga wa Ambuye. Abale okondeka, muona mtima ndithu aliyense atatenge uthenga wabwino umene tawerengawo, nkumanena kuti ndiyambe uchonga, kondani adani anu, chitani zabwino iwo amene amadana nanu, dalitsani iwo amakutembererani, pemphererani iwo amene akusautsani. Zonse tinene zimene tikuona kuti izi nzophweka zikwanitsa, ndipo ine ndimazikwanitsa kale. Ndikuona ngati kuti ambiri tipeza kuti zambiri nzolemera. Mu munthu wathu ndi zolemera, koma tikumbukire kunena kuti kuyitanidwa kwathu ifeyo ngati anthu ndikuti tikhale monga Mulungu alili. Adatilenga m'chifanizo chake, tidagwa chifukwa cha tchimo, komano Mulungu afuna kuti tidzuke ndipo tikhale kufanana naye. Levitico 19:2 akuwauza Israeli, ine ndine Mulungu wanu amene ndakutulutsani mu Igupto, ndine woyera, choncho inunso mukhale woyera monga ine ndili woyera. Mawu amene tawerenga lero muli gawo lochokera pa Luka 6:36. Mukhala chifundo monga Atate anu akumwamba ali chifundo. Mateyu 5:48. Mukhala bwino kotheratu monga Atate anu akumwamba ali bwino kotheratu. Mulingo wakuyera kwa Khristu ndi Mulungu, osati munthu wina akayi. Tamva mawoyamba zimene zidachitika pakati pa David ndi Saulo. Nkhani yaketu idayamba nkunena kuti Davide adagonjetsa Goliath amene anali munthu wamphamvu ndipo amasautsa Aisraeli. Anali mmodzi wa Afilisti. Ndiye amawazunza ndipo Aisraeli amamupa kwambiri. Davide adakwanitsa kumupha Goliath ndi mwala. Ndio kuthandiza Aisraeli kuti akhale ndi mtendere.
kuthandiza kuti Saulo mtima wake ukhale pansi ngati mfumu. Komano pochoka ku nkhondo kubwera kumudzi, anthu anayamba kumukondwerera azimayi, kumuvinira David, kumanena kuti ayi David wapha anthu 10,000 pamene Saulo wapha ocheperapo 1,000. Kunena kuti akumukweza David ndikuti Saulo akhala ngati amutsitsa, sanamve bwino, ndipo zidayambika ndale kumusakasaka David kuti amuphe. David kumathawa amfumu akubwera ndi anthu awo kunena kuti ampeze ndithu amuphe, chochita chinali chabwino, amateteza dziko lake, ndiwo adathandiza kwambiri. Koma ayi amene yuyu awunisokoneza, mwina andilanda mpando ndithane naye. Ndiye chimene chinachitika nkunena kuti usiku Saulo akupuma kuphanga, David anapeza mwayi wonena kuti amuphe Saulo. Ndipo uyu amene adali naye msilikali adanena kuti mungondipatsa chilolezo kamodzi ndipha mfumu imeneyi, uno ndi mwayi wonena kuti amene akuvutaniyo achoke, inuyo mukhala mfumu. David adakana kuti ayi, ndale za mtundu umenewo sindichita, ine uyu ndimuna kuti ndiodzozedwa wa Mulungu. Choncho anangotengapo chizindikiro choti amudziwitse Saulo kunena kuti ndali ndi mwayi woti nkadakuphani, koma sindatero ayi. Ndikuti David adakhululukira, David adamukonda Saulo osafuna kumupha. Ambiri akadanena kuti uyu ndiye mwayi wathu, taupeza mwayi woti tsono munthu uja tithane naye. Koma David moopa Mulungu ana kuti ayi, ineyo ndi mfumu yanga iyi ndiodzozedwa, choncho sindimupha. Chitsanzo chabwino cha maphunzitso amene Ambuye Yesu akutipatsa. Tikukhala mudziko lina kuti ambiri timachita zinthu mwampikisano. Kuntchito kumene tikugwira mipikisano ilipo, ndiye zimene zimachitika nzonena kuti nthawi zina zake alipo wina amene akupingapinga mu njira yako kuti wewe ugwire ntchito bwinobwino, amakunenera zoyipa, amakusinjirira zambirimbiri. Ndiye iwewe wapeza mwayi tsopano akuyika pa udindo wokulirapo kuposa iyeyo, akupasani mwayi woti tsopano tamuunikani ameneyu mpanga bwanji, mungapange mwa mtundu wanji. Muli ndi mwayi omuononga. Kwa mawu athu alero anena kuti kondani adani anu, mwachitire zabwino iwo amene amakufunirani zoyipa. Choncho uthenga umene ulipo lero ndonena kuti tipemphe chithandizo kwa Mulungu, tichoke pa umunthu wathupa tikwere. Ni mphamvu za Mulungu zokha zimene zingatithandize kunena kuti tifanane ndi Mulunguyo, kuti tisakukhululuka. Nthawi zambiri kupanda kukhululuka nusunga mkwiyo, munthu we umakhala kuti kuvulazika kwambiri kuposa kale. Zimakhala zinthu zopeputsa
munthu kwambiri mu mtima mwakemu kumpepuza ngati wakhululuka. Hopo khululuka umachira, umakhala kuti weyo chipsinjo chimene chinalipo chimene chimadya moyo wako chachokapo. Ambuye Yesu tu adatipatsa maphunzitso ozama kwambiri amene amapereka mtendere weniweni kwa munthu. Kukhala ni mdani chinthu cholemera kwambiri. Ukanena kuti ndakhululuka ndipo nkumampempherera munthu amene ali mdani wako, udaniwo uchoka, iweyo chimene chimakuvuta mu mtima chichoka, ukhala pa mtendere ndipo udzayenda bwinobwino mu njira yako yofuna kuti ukhale ngati mene Mulungu alili. Ambuye Yesu ubwino wake zimene amaphunzitsa iwo moyo mwawo amazichita. Ali pa mtanda, Ambuye Yesu adapempha Mulungu kunena kuti mwakhululukire onsewa chifukwa sakudziwa kuti zimene akundichitirazi nzoyipa. Sanangopempha Mulungu kuti akhululukireni, koma adaperekanso excuse kunena kuti inuyo mwakhululukire chifukwa zimene akundichitirazi sadziwa kuti ndi zoyipa. Ambuye Yesu sadatipatse maphunzitso yawa kuti akhale olemera kwa ifeyo, adatipatsa maphunzitso awa pamadzionera kuti nzotheka munthu kuzikwaniritsa ndi chithandizo cha Mulungu. Tipemphe Mulungu azitithandiza tsiku ndi tsiku, tizisuntha pang'ono-pang'ono tikhale ofanana naye. Amen.